Boris au utupigie simu katika namba zifuatazo: Camel Park Hotel, The Bride of Kisii. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Omurubiri okubwatya nigwo kurigirirwa n'ebigori byonsi. sana mwancho muri wita sene Ndizi TV nebiro bindana ndemo kwariganya asomorobere obwesa bali yobonchelia asitogenda gusanga no monchelia Zakari Marumbo kwa sensemenyiga yakoba une wiki ende abetaka kwerera na kiacha gito bonchelde bwaya nyora Zakari yobereka gukora obonchelia ase emyaka 45 nebere gwikabone igasi mucyo yiga oikoba na wachakirite bereka gukora obonchelia stinsemo meoro gongorwa usi kolendo bereka gwitira manga asobonchire bwaye takiriti ko kumoyo bereka comment ibirenge binya asobonchire bwaye nabo kwene kingambo bari yabole teto tusange nera manga stwatirite wikeria elinda tumanye naro na kiyobonchire bwaye bwabehire gwikira bone yo mwancho muri nyara astinse motichi mitandao asense mo ya Facebook abagotanyara wetera Ndizi TV News Digital na basense media YouTube wetera Ndizi TV News asense mo ya website abagotanyara wetera www.ndizitv.net nguko algani bene limpesanga sobwamo ande tora manyana ndo mwancho muri ere na kiyokoro ko kyagere wikeri nto meranete abakanyara mwancho muri ere ndo oyibire biyamano inche serie daria nenkoruku Zakaria Onsarigo Marumbo niri manyekanete gaiga mono magari wikeri nto kwanire to bonchereria bwago akorende gaiga no tora seduke yakwa bete ko kuigora to bitu gusanga naye na kyo bonchereria bwago bwabeta sina twatigerete wikeri angwa tetinga ubonchereria bwago magagaye gari yabo gutwara mamochogari ukaba kubonchukana na sana ubonchurira bukaira nanzi korende enteki yakonyara kuwaraga kiri kinyomba kigakora rental sigakwa kibesake ando ugachaka ugatwara kinguru aratorera ngakisa bali yawe yabete mbaka ugacha gwikira bono ukaigore duke yiga esabani nawe arenge enkongu sana ekaro koiranire nse nande goja gocha igoro nawe go koira egeka wono ni gona sitrende na nago tebi nyumba jigansa konga kana besanke no bole mina bwatenka bwechae na baru bogansa konga gento geke ikinde jiko gende sukuru abana bali ngoro bale kosomenga kiyo yo una Moses Kena oyo le omunyaruka nale ngore ngo monene ne rulenge sukuru lakini abati mbaga jagasiro rulenge ole bakora obunyagitari bwa Mariogo ibati mbaga jagasira konyoli giro matuko make no igo ikinde cyako ende school ne jinde ji chache sobonjere igo bono rene ngana gotema tema bono ngatie binde na reko ni oriseli ngansa ko ne retail na lo lende bona bonko ni na tigete binde bi expire ge kogera yogo chiko kobege duka konie gente ke makapa kagere kwanyore binde bi expire bono ngaro ya tiango ni binde bitari ku expire bone metungi chimatresi amarangeti ne binde awao ayakero kurihereria magari abantu baroroba maitenga ebinto koni nolsen baroba maitenga yogo supply ebinto akero kineno nabantu bali bagwetana ine nakibaro chekero baro chobonchile bwa gobwairanire nsekero kende nakino ne chinkwana cyabo cyarenge ai wala yore customer abwate cyantamete ko gararinde karo maito mundu anyore bwairanire nse because the majiganta manyo abasani bane barenga inkanyora mbayo ego gerarende
yani buna bona bwati chigari abantu lini bale uja bamburi chigasi buna obo conductor botereva na konyeta botereva aminya bari kubwese obo conductor baenda botereva abandi bali kire yawo na konyeta abangi igo bone kero ebiasara byane byeritense ebiasara by'ikigari bikaera bone gatoka lendi bon muntu tayo goja kombori mangana gasi egari erinde yatigarite na erega ikira bano kanyoni ngakana madeni bono ikagera lende ebiasara bikaera na asera kirene nyasaka na gonkonya kana koni ngora tobwatira nde no mungi none mpake ga ikalende isina ikire bono tetrera na mega kego riri tani mete kwa bwate duka yari koni ebinte bigabiye chiduka bitogotumika kera litiko na mafteskali ogatiga go supplier abantu kana koni ngora akero kende kikakingana na kikoirete kamanya gochaka koreta bone ebi bitari go expire na irete toro na bibwate ebiragiri ngaje yani kana la yani rende okogenda kwa nini biko irenga kientambi kwanya na binde bya expa eseriteiri omwe to kolente bi na le kolente bingi bono ko ni eseriteiri ka bije kwera kwanya ne binde bya koleki bya expaji bono ngatiga nganza kolenta bono je binde bitari ku expire buna ji mattress buna metungi chikosho ni chiraba marangeti mesumari ebintu binga munebi akero kwa chenche tyo bonse rya bono gachaka kolete ebintu ebina biro binga ikwali ko biro sina mucho busongo kalembo songo tu ay kuruchira kile ero iga yo kole oda yani wagera yani olisera oli obosongo okolentera bakaiga ekero koligereria karomete abono still na ndembo songo moko rusira kini uri obwate ebinte ebintu atali ekemeke moko gora ekero gwachagete bono boncheriri obo ngaki bwa ko irete kero korengani na boli obotangani nyolere nde bikogenda ngora ekore uliseri mbwango lakini bibono tutokonie kemeke mogeko amatuko na mangi lakini rende mbuyabire ekekogera nganyororega faida ka urene na nje miaka ya ne muna ya igire miaka ya ne menge dimbu ati mahitaji mange manene agero kuri bono okangana ri bwasite kunganya ko rundu keri yako mata bono ngacha iga ba eri okayesie ka gose katikara ne bintu bine boneri ngaki omaite ngaki yakale chinyumba cyari ngamabati yani amabati twa ikwa gaja ntwa bwate permanent amabati yani twa ikwa gaja kuruguru pakanza bono nkanyetagura ngansa nkagaje permanent yororo bono muna nagaje permanent yororo nga condition muntu nere okolere biasara achi customer mbangente ko naraba no bonseryo bigo mete bari bande ko nyaba ko nari no mbangente ko narubo banari ko gara koirani nyoe yani mungino ne nabwate kebanda gari yakoira orusiga na ndo iroro ruchikoneri kero kurigereria nabo korata tevinga ene mitungi yega ngakyogo chakwara oni kero kende yani amagoli bono mutungi bono muno yo konyoni andi rumoja 550 yo 210 liters na ni noro 100 silingi 800 na ndi noro role nini 310 liters oino rono ngoni 2650 ukwatite yunkwara itirita manga so boncherere buri gotanga ni kero kende oboiga naro michando nero kwa bere ko korora so boncherere obo barombo tinanyo michando ke kwera rende marumbu ati michando ase michando ya ringene kero na chieto ko liga si biasara bie gari na bia ndete de michando me no boiga bado na ande no morugyo ko moko bwatana morugyo ne lakini agorunka agorunko ichaga iga onkolesie gazi
karabo ile ogenda ka ndoge ndogo tiga aha kero kurigeria sense meiga yiko babono boncherio boiga meteriri kale na ibika kware abono ikabune nse konya gokiamu kana inde bande mbaroro bako ni bonchiri bako bonchiri no bona ndi babeira abange egekogera rende nande bono ese aseke gorie gegiane inje buye ndegaiga bona ke gorie tere bono nege ke yani abana basini ndi abulendo konyora bono dindi ko competition inje na barabu nje nko ni gento keri bula customer yana yaicha akero kuri elia nkyo meta kwa beire omonchereri asemia kemikero kene njora tei omonchereri olibono igoiro bonchire bwaye bono iganki keriara akore asoko ene kinga konyora ali chi customer no bonchereri bwaye nko agendera boli kolete faida aso bonje oyoro gwansa bono oika asengencho yani competition ya beire nene oikarigi asagia asaba customer bako moikera landire ndo maite biashara no kwengata elinde buengate to twara ba nyinge oni biashara biaho eli kwao ni kwa manya nande gwajikui kabia ede nande gwajikui ekero kuri elia se mochio ye gose sorogongoro igarwa guse ekero korengani obonchereri oboiga wabone chikaunti chirchinde nakyo korra buri chikaunti buna korwa se county ya Kisii obonchereri obekero kuborigereria sobwagari nakibore kero korengani chikaunti chirchinde abantu barogongoro gusimba mete okoro obonchereri sana gusina bakon ngokora bali biashara byao biya kotetere ndetini gotara mono lakini rende ngokora bali biashara ndetora bwatera butora so mutumo como que igara ntokoirana ndosanga sintunde ya mweli ambia muna sana mwancho muri betaseni Kyandizi TV ni gotogandete gusanga nereza kari magari ko rwasenseme yiga yaikoba naberega kwerera igoro yo bonchinde bwaye ko rwagacagete wikira bonega kondo mwancho muri re ndetora so mutumo como que igwa tuskatonyegera kwira ntarasege kekero bosio elinde togendera gusanga amange Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuro chikaunti sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda
mange batalire imeyo rugunguru gusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bwono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kuyake gimao mwancho muri abeta seni Kyandizi TV nande ngokwaligania ase ntunde yo moelio chinga kitaganita gusanga imiyo mu rubyo bw'esabali yo boncherelia astaganita gusanga nereza kari magari ko rasinse mechiga cheko babunaganda gusanga na ntwe amange gwetera oboncherelia bwaye ono mwancho murire nyarasinse mo sisi mitandao asense mo ya Facebook nabako tunyara gwetera Ndizi TV News Digital nawe asense meri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website nabako gwetera www.ndizitv.net yango nande mwaligani atata ya sense mo ya na kyoboncherelia bwa moize amagari sense mo yabo kwa ndole kwa kole ode stock konyaranga ligoliri wa retrete engakiria eta kaliro libono igali yachire konyaranga ibintu ngonya komenta bira amagori ngakyo gote ichi customer chao ngabono gwonchereria amagori elinde mbata mostly ebintu ebizo tokonya kolenta ngojenjibira amagori sana nabakonya musuku kwa rentire kwanya byaguri musuku kwa renta kwanya byakinire unabona for example na renta marangeti aya maritati ekeronge ndete koni nkanya oni baka yani omaida bantu kiba manyine na ligo lili ya jirense amindi ya jire igoro bono bako ndese ligo lili rense nkaoni baka ngakole kerbo lungu jikokole ota nande nkonyo na me amen iko bono na beko bweka yani bweka nyore yani kwanyori rasara gosebie kwanya byagure mubasukana utaramanya na bola aoni konyora customers batamire ego watikara koniriri bono uja kugundua otage diesi mio se customer jia o jirije ko kolente roba boli ngaki amagori agenderere lakini obuya lero ngo toteibali immediately bune gendo kiamenti na ba tene gente kiamenti na kwanya gotebi customer na kwanya gotebi customer jia gose kiagure na kwa manya gotebi customer ya yendeke kiagure ligori abalende baba tena ntuntu liko teba bajya sana kwa mostly kwanza kero byagure muri go kimate ndio yara ngonyoro renga kinera ro magari ibintu bikomenta ubwate stock une stock yiga bono ubwate kwa igunga gose gwakire bali bya wholesale bagotenga bya mentire otara kole stock yo chukoyerie ki kwanyara nde kwa mentire se stock ara na bere gese biashara geko gara to goji koteana no ni paka biere na yega buna dio konyo aka faida ka gocho goiko nayo oni lakini karo byagure naye la goiko nkonyoro bokon naye na goje kweyiri ankonyoro lenga ebiashara ebinga bantu mbaroro bamaitinga kero bagochaki ubonjereri akonyaranga ni faida yoka akirikenda ye kwaranyoriro maita sara maybe quality stock yago samba ngio bate yani biashara to konya faida throughout age ko gere gento ko tanyore faida buna nago te bigo ne biashara nabo kugure bintu lakini onyo byagure ito gwedia kwanyore rasara igo balo to we expect no konyore faida throughout nabo konyora musuko kwanyore rasara musuko kwanyore faida ekero kuri yeli bintu byago ngwate yaye gwachora to boncherige kyagere bintu bire binge byale go expire abono igana gukobera na bire kende ngo ikomuzigo ngo ikorora aratera nakyo gocha gwakora kwa rusi stock ya ruororo yanse bone stock iyo ngo ikatore yani bona bo oranye onyo ligo liri lianse ora na ya rure iro kabone bikuru taba konyara binde
bia ikire bia chabukire na boko biaka gwao ni seri bia era na ndi kwa ndi stock yenye konyorore season bona munayo koni chimatres konyorore season gete akonyorore demand yere iguru maybe kera bana bago swachi school ana kioko para ko ikera ni chi customer ko ganya go chi customer chiabo sa zingine metra bara cho ko ibanyore to bwa stock isaine yo komanya ono manye te season yeko era komanya ne kerenga kie ye sukuru yo kolenta chi matres chi bana be sukuru kwalenta chi nyinge mono ne chisanduki ne binte binge biri abana bagutumya mune bitamba ebi chipea kwalenta binge engaki elibono kwa manyine na season yingo chikoikire ne season yego ka ya mugondo na kwalenta amoya ne binto bindi ayekero kurigereria ebesa yabona iga nengaki eri yakarererwa gwachakire to bonje kero kurigereria nkiora kwanere igoro ebesa egende takokine egende takogwa ya rusi rifali ayeko garenga kieri yakare una bono totebe ingagiri yakare amaremo muna bono ikoba gaiga otwale kugora ekero na so ete yani ekero na site bono kugora nabo kwale kugora bole musiringi jiri busana musuka abane mbere bakorete bagirifu lakini bono iga it is 1 million bono 2500 a million yokoru ma yakobonyo to within value ye besa ito ya rusi value na nyore stock ditwale gwansera yeduka muntu okore chisingi chiri bubere oko kombo igari kurubusongo gocha ebintu bikire igorunga lakini bona kana chiri buno ikomi gochiga chiri bukomi ebintu bikire gari Chiake awe chiaba chijinga la bola tume more than 50,000 because ande ko koreta wuke bintu yani ebintu byonse kokora more than 100 kobeke matatwijore more than 100,000 agero korigeria riri gwachake to wonjeria sense meiga akonyarno ni chiparanchira rosi nimete mpo bate challenge yo kuye bintu korwa so muchigo songo kerekende nkiora akwanire unensegende to gukia muka bono iga buna chipara chia rosi gwestima yachire akerekende na kiya akonyira so bonchile bwao mono egente kiya to konyire mo estima lero nabora akole biashara nyoe paka nyoe kangutari oboibole nabo kwa nyoe paka saa 6 ogende to kole biashara onye birororo ine njera yemo ekwende electricity ya to konyire ne binte biashara ebinge byakire bono bintu bitwali ko rusie bintu twaji ko sambereri ko bosongo lero insaiga no taka korosie gari yo kale tu akaire bosongo twaji korose liboro lakini bono ekorose libunsa yeso ikaraste ko lire tibune kona korosi ine electricity ne jipala yo jabere jingia bono muntu na gore gari era menya matuka mange ilikuwa lego kwanya spring ya abuni abuni ngora ya tule kwarate ile kwaradi la segete kwa tale cha korara gosoko gorokwa past asengenje ye gwende ye balembe iko bone binte bi na bi abwate mecharo lakini rero ebintu mbiya bire wase banyere ko igoro kero kende egento ngero raso bonchile bwako gukora chi customer banya gukuinyora kero kenda bugukwana buya ni chi customer ande bagenda bate muka kolna tone tigende kirande bakora tutebinga sensemo yao mwana maida ba customer na bwa banta banene ayeko gero takwane tena bara buya ngakite yo barache oikomwe ebereri okwane nere buya to motogonyera omwebere na riara chai chana ni mambi kekende onde naroro gwatiri chimbara tere chagase family ino twali ro bonchire ne abange yani rende ase injendo mumuro kabere mumuro mutangani ngokora ri biashara na okora kuchimata ri ikobe mahate nera bwate dukororo lakini bahati mbaba ibimba icha bakamuibera bona gacha gatiga
no mumura na rendo yo momoke mokokoti nero gokora gujirugura nere mbuya okora era ndagendete biashara abana chembia kwaba igore karungo basemye bawe chia aso mwancho muri basemye bawe bomwali kyagera chibiro bito byatenyorire kubatikana no bonchire bone gento natebi aba ale bagwanza bono uikaba baba aminifu egente kenene no bwaminifu nyore customer kiyako omaite ngaki customer abera kwegento gete etabu atibo saidi nabo kumugakira mpaka nandi kae gara goja omwegento kiyaye iro kabone ngaki nere twarenge umuntu ale gugutigira kibesa ondo gutigira nyeri bwa micine ganga kire gaiga erinde nje guoyi ngaki gete ekera goja igo mwera na inugwe kababe onde tare ngororo lakini ekera goja na nabo kumoyo kwa matenda ontebi eko na buranye konyona ike kuchitumika ontebi ekera goja guoyi ekera goja guoyi onyora kwa mubekera niri kibesa kiyaye kwa mwa borongi egente kene no bwa minivu ase biashara mundu na bawo kwaji biashara cyanyore gose kwa utagite kugura ibintu gito kwanya okubwateraniri motebi na ya kibeza cyawo nkire gayi ikina kigere gente kanene ase biashara ambia mona sana sogo sangana inte ambia mona sana mwanche muri bita seni kyandize TV to gusanga naye kutoga cyagete umuroberega kwikabone gatwikire omwere no basemere kwa na kwabere ko wesemi amange wetera oboncherere bwa eza karimagare ko rwastinse kiga cyeko bakondo mwanche muri wikaramu nongo kero omwere umuroberega biri tkolya rero tumera ne weekend stokome no moncherere yone elinde to sange asobwa mukitetere Frida Kerubo ukoganelia oboligerelia horobia